nia vida. Povu sira halo to'os nia vida. No ita sira jornalista nia vida mós. Imi mak jornalista. Belum tentu imi oan sira jornalista iha futuru. Ohin imi bele hetan osan. Keta halo aban-bainrua ita selu taxa de'it, selu Baino'o, Nailur sira-nia osan de'it. Tanba ne'e mak ami husu atu sei ko'a, ko'a hotu kedas. Labele dehan balu mak dehan ko'a fali, foun mak ko'a, imi la ko'a, imi saida? Imi hetan prestíjiu saida? Veteranu sira moris hela be 24 horas, moris hela brau tele ai-laran sira, to'os ne'ebá, to'o agora Estadu la tau matan. Imi oan ida foin tama ba de'it be 40 e tal meses, imi reklama toda vida. Rai ne'e imi-nian ka, imi moe la iha duni. Deputadu sira ne'e moe la iha. Dehan hatete ida-ne'e moe la iha. Parlamentu lakohi halakon lei pensaun vitalísia. Parte sosiedade sivíl tenke halakon ka? Halakon. Halakon. Agora dehan osan la iha, agora haruka povu selu taxa. Kos sira agora hahú selu taxa. Depois selu CNB ne'e. Agora to'os sira mós, kaixaun mós ema sosa. Rai ida-ne'e imi-nian de'it. Imi moe la iha duni. Deputadu sira moe la iha, desde uluk to'o agora ne'e mesak moe la iha. Kanten. Se sira mantein la halakon, saida mak parte sosiedade sivíl halo? Ami hatete tiha ona. I prova hatudu. Sira ne'ebé mak kanten, kadeira sei muhu. Kadeira sei muhu. Sira-nia partidu sei la manán. Tanba ami servisu iha kraik. Ha'u ko'alia kualidade NGO. Ami-nia ema iha kraik iha. Para halo para lalika vota ba sira. Hatudu, ita-boot sira haree, partidu sira sei la manán kuandu ami campur tangan. Karik sira la halakon, parte sosiedade sivíl sei halo demonstrasaun hasoru sira ka lae? Demonstrasaun sei lori polísia. Sei lori polísia. Ha'u polísia kaer beibeik. Tama pensaun vitalísia no kareta. Ha'u tama beibeik iha ne'ebá, hanesan arguidu ida ba, na'ok ema nia sasán. Mas defende povu juta ida nia vida ba sustentabilidade. Ami ho ema estudante barak, tama beibeik. Kolega Sisto Matebian. Ami tama beibeik atu haree katak rai ida-ne'e la'ós vale ba eis-titulár sira ka órgaun de soberania ka deputadu ka ministru sira. Rai ida-ne'e sura ho ema sira ohin loron la ministru la deputadu nia vida. Tanba sira kontribui tiha ona ba rai ida-ne'e nia independénsia. Veteranu sira-nia oan, faluk oan-kiak sira-nia oan, vítima husi pasadu to'o ohin loron nia moris, mate tiha ona la hetan asisténsia. Terus ita tau prioridade sira ba. Sira-ne'e mak hanaran duni reprezenta povu. Signifika katak lei pensaun vitalísia ne'e atu habokur de'it husi parte ba. Ne'e esplorasaun, no traidór. Halo traisaun ba ita-nia povu. Signifika katak Parlamentu sei la halakon lei pensaun vitalísia, saida, sosiedade sivíl sei halo demonstrasaun hasoru Parlamentu Nasionál. Ami sei halo demonstrasaun loroloron, hanesan agora daudaun ita-boot sira husu ne'e demo. Demonstrasaun, i ami sei organiza oinsá para atu ko'alia beibeik. Ami sei ko'alia beibeik. I ami sei hasoru malu sira iha fatin ruma. To'o. I ami husu, se labele ona ami husu ba Ramelau Matebian para haree took sira. Lulik sira-ne'e iha duni, oho sira ba. Ya, tanba se ita ko'alia di'ak sira la rona ona. Ne'ebé ami espera deputadu sira ne'ebé mak agora iha daudaun, husu deputadu sira anteriór, atu ko'a imi-nia osan. I ha'u sei fó hanoin nafatin vise-ministru agora atuál prezidente, governadór Banku Sentrál Timor-Leste, BCTL, ya? BCTL. Hatete katak ita 2034 ita-nia osan la iha. Se osan la iha, ita atu bá la osan. Osan la iha, ita atu bá la osan. Sin, maun, atu husu mós.